are currently at Digha Sea Line. As you can see that behind me, the weather activity has already started. At the severe cyclone Remal is heading towards the coastal area of Bay of Bengal, and as it would make its landfall in between Bangladesh and West Bengal Shagor Island. And currently in Digha, the administration are taking measures to evacuate people from the coastal line area. Tourists arrive here, they are being instructed to move behind the sea, and as you can see, the weather activity has already started. Gusty winds are raising over here, as Met Department has predicted on the midnight of 26th of May, it would make landfall, creating havoc in parts of South Chobbish Pargana, including East Midnapur, where gusting wind would go up to 130 kilometers per hour, and it would witness a heavy rainfall. Amid the situation, team of NDRF have been deployed across Bengal in order to maintain the situation, and of course a team particularly has been deployed in East Midnapur's Digha as precautionary measures. With camera person Probir Bishwas, this is Rick Tick for India Today. और उसका संभावना है कि आज रात यानी कि 26 मई 2024 को रात को 12 बजे ये लैंडफॉल होगा बांग्लादेश की खेपुपारा और इंडिया के सागर आइलैंड के बीच में। लैंडफॉल के टाइम पे आईएमडी की प्रेडिक्शन है कि इसकी सस्टेनेबल जो विंड स्पीड है 120 टू 130 किलोमीटर पर आवर होगी। अभी तक जो है स्टेट गवर्नमेंट की रिक्वेजिशन पे हमने 14 एनडीआरएफ की टीम्स जो है वो साउथ बंगाल में डिप्लॉय की हुई है। मॉडरेट, कहीं सीवियर, कभी वेरी वेरी हैवी रेनफॉल भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। किसी एम्फन से स्ट्रॉन्ग करें, एम्फन से कंपेयर करें जो कि जो है सुपर साइक्लोन था, वैसा तो नहीं है। প্রশাসনের থেকে নির্দেশ না পাওয়া পর্যন্ত সতর্কতা অবলম্বন করুন।